Kjarnasamruni er þegar tveir kjarnar frumeinda renna saman og mynda annan stærri. Í sólstjörnum eins og sólin okkar þá verður orkan sem við sjáum sem ljós og hita, hún verður til við kjarnasamruna. Og þetta eru fyrst og fremst litlar sameindir. Ef við tökum sem dæmi tvo vetniskjarna, ef að þeir renna saman, þeir hafa sætistöluna 1, að þá myndast helín sem hefur sætistöluna 2. Og ef við gefum okkur að helín myndi svo renna saman við annan vetniskjarna, þá myndi myndast litín sem hefur sætistöluna 3. Svona myndast í raun öll efnin í lotukerfinu í sólinni eða í sólstjörnu, en það eru fyrst og fremst þessi litlu og léttu sem eru að rekast saman, en þau rekast alltaf annars slagið nógu fast á einhver stærri og mynda þannig öll efnin í lotukerfinu.